dengan aku hari ini aku mau buka paket. Enggak ya. Kan aku pakai jam lemon. Tapi ini udah rusak, aku dikasih sama temen. Ya udah ya. Pakai lemon. Pak, apa deh? Apa? Wah, ada 4 ini ya teman-teman. Diam dulu. Abi, pakai emang. Udah lihat dulu, Dede. Ada ini, Mi. Bonusnya. Bonus. Iya, ada 4 ya teman-teman. Wah, emang. Iya, diam dulu. Ini dia. Kan tak kalau nanti buat di sono. Coba ya. Jadi, Ini ada 1, 2, diam dulu. Diam dulu. Ini apa? Iya. Ya. Ini ada 4. Ini satu-satu ya, Mea. Ini. Ini pesenannya di mana Pak? Cari 1. Yang 3. 4. 5. 7. 8. 9. Apa yuk? Ini paket. Ini 3. 4. 5. 1. Kita lihat. 2. 4. Oh. Mi, ini juga buat apa ya, Mi? Taruh. Pertama-tama kita buka yang ini dulu ya. Ini. Wah, biru. Wah, ya. Nanti dulu. Ini hias ya. Dulu. Itu satu yang gede. Ini hias. Kapur baru. Neng kasih satu, Neng. Kasih satu, ya Jasanya. satu. Yes, Jasanya. yes, Kenapa? Yuk kita buka yang ini. Ini jasanya. yes. Wah. Kamu ambil satu, Was ambil satu. Ini punya saya ya. Wah, yes. Wais nanti tunggu ya. Wais ya. Harus dicus. Didita dulu kalau mau nyalain.